Iya! Tabi peninga. Nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama aku datai merindang kita becherita kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Nyadi pagi tu penatai aku ka nampung ke kita cherita nyandang ba tusun ke 15. Nyadi tusun ke 14 cherita tu leka ke aku naka bala sida nyandang udah mujur amat. Nemu ke munsuh iya ke ka ngiga nyandang ke bendar nya tang nasib maya nya sida iya dulu meda lalu udah besedia nemu ke munsuh. Munsuh ke ka ngelari kediri pan enda mesempat nadai tinggal sida iya maya nya. Kenu ku cherita nya. Nyadi leka kitai pemujur sida nyandang ke dia. Bisi ga orang ke rumah bukai ke nadai terabai bisi ga ulih orang maya nya laban sida nyut kepapa deh. Tang taja pia sida tu udah mujur. Leka kitai dulu sida iya ke mujur tu. Diatu kitai nyu ngenang bala bini anak sida tu suba. Iya ke nganti penatai sida tu sida tu ke ngayau begiga nyanang. Begiga ke munsuh ke udah udah kala ngalah sida iya. Iya ke kumbai sida iya ukai enda bisi orang ke enda dipeda telih laban sida suba. Tang darah aja dipeda. Nya dikira sida mati. Ari nya sida ka nemu kitai Iban dikira tugau iya pia deka. Tang nama tu ke nyadi diatu bini anak sida ke nganti da menua sida din nyau betaun. Sida nadai datai. Ari nya nemu bini anak sida lebih agi au iya ke sebut orang ditu Luli, Dayang enggau Kutum. Mayuh ke bukai sida tu bela bisi bini magang iya ke mati nya. Jarang mimit agi orang ke bujang enggau sida. Kenu ko sida ke beranti dia. Meda nya ke nadai datai sida lalu berunding enda alah laban ngena chara tu Iban. Pia deh ko runding sida nya uji kitai tang ngena chara kitai empu. Ati kitai betemu sida iya bekeni pemintar sida betemu kitai kinu laban laki kitai mansang kin tauka anak kitai ngenatai kediri kin tak nadai mulai kediri temu laban sida iya. Nyadi kitai enda ulih ngena pengering, enda ulih ngena penyikar enggau pengelancat kitai enggau ati ke mangah ngelaban sida iya. Simpan aja utai nya. Ngena chara kitai kindu diatu. Pia deh ko sida tiga tu. Dih amat ati sida tiga laban sida tiga tu meh dulu mati laki suba deh geraman Dayung enggau Dagang. Laki sida tiga nya nya. Iya ke mati laban sida nyandang. Udah nya nyau anak sida iya ga sida Gindal, sida Juring, sida Belawing. Nadai tuju agi. Nyadi diatu tinggal bini baka Luli, Dayang enggau Kutum. Nyadi orang bukai tu tadi agi bisi orang ke ari rumah Uri semua agi bisi anak mit deh. Nyadi anak sida Luli tu udah mati. Nyadi anak mit enggau indai sida iya ke ari rumah Uri nya ke nyau begulai enggau sida Luli kenu ngiga chara sida iya empu kena ngalahka kitai Iban. Amat pama maya nya enda alah delaban ngena pengering ngena duko Iban maya nya. Nya baum sida iya bejalai nuju ngiga menua iya ke ditengah laki sida iya lebuh maya ngayau suba. Sida tu endang nitih ke bekau pantap bejalai. Endang nitih ke bekau pantap nya belama lama. Nyu lama kelama sida bejalai kenu tetemu ke langkau ga sida iya. Nya sigi temu sida iya langkau pengetu degaga bala laki sida maya ke ngayau suba. Sida pengetu dia. Senang ati sida betul bejalai sida tu. Pia deh ko. Hari siti bekenya ga sida iya bejalai baru. Nyau menua hari sida iya bejalai baru tetemu ke siti langkau. Kenu ko laban nya meh pejalai orang indu enggau anak mit sigi lain agi. Enda entu sama ne. Nyadi nyau ke puas puas sida iya bejalai kenu ko cherita sida tu nyudah ngalih semak ngagai menua kitai Iban diatu. Nyudah ngalih ngagai sepiak menua kitai. Dia meh sida tu tak bisi tepeda ke panyuk ga utai ke dipeda sida tu. Tu empai tepeda kumai orang tu. Angka orang ke manyuk tu ngetan utai ke jauh-jauh deh. Laban enda nemu meh kitai sida iya tepeda ke panjuk nya. Nyadi maya nya kenu ko cherita dia meluli lalu bejako eih de pelaba ka aku bisi sida tu ngabas panjuk kitu deh. Nyadi kita bukai ngelalai kediri awak ke kami duai dayang. Ngipa ba panjuk tu. Kita anang semak enggai ke bala anak mit nya nyau ragak dinga orang. Ka menduai nganti ditu ka meda sapa orang ke ngempu panjuk tu. Pia deh ko Luli bejaku enggau bala sida ke nindu ke bukai. Au meh. Pia deh ko bala iya ke bukai nya. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya amat Luli enggau Dayang aja ngipa ba endur panjuk nya. Kenu ko iya meh nyu hari siti amat bisi ninga nyawa orang ka ngabas panjuk. Nyadi seduai iya lalu ngaga diri empu malut diri empu enggau ngunsut diri empu enggau rawu enggau tanah sebelah nya. Kenu ko nya macam rengka dua iko tu buk da tusut ka. Nyadi seduai ngaga diri empu ka nyabak orang nya datai semak. Kenu ko cherita orang ke ngabas panjuk nya tadi iya meh datai dia nyau tekenyit meda tak bisi indu dua iko. Apu. Nama gaga seduai ditu deh. Nyau ngeregau panjuk. Pia deh ko orang nya. Seduai lalu madah. Sigi nganti kita ke datai ka menua tu. Tusah ka menua tu. Degagai jelu ngelari ke empu kitu. Pia deh ko. Tu iko nya. Neh hari ni menua seduai deh. Tu enda jauh ari tu ke mansai ngagai jelu nyuh rari nempu kitu meda tu bisi bekau orang ditu kenuai nganti pia deh ko dua iko nya enda ni pemansai seduai deh dini ka bisi peda deh tinggal ke din ba sungai din kenuai ngagai jelu nganti bisi orang ke nulung nya nasib enda datai ditu jelu enta itu ngagai kenuai tenikal pia deh apu au. Anti seduai enda ba panjuk tu nganti tentu jelu nya ulih panjuk aku pia deh ko. Dua iko nya ga, dua iko ga orang ngaba panjuk nya. Nyadi kenu ko cherita indu dua iko nya tadi tak madah diri minta tulung minta anjung. Laban rumah kami dua enda jauh ari nya. Kami dua enda berani nurun ke baruh angka jelu nya agi bisi di baruh dia. Pia deh ko Luli enggau Dayang kenu ko cherita. Oh nadai nya salah deh. Enti naka ke nganyung seduai nurun ke sungai ke aja. Nyadi legi seduai deh empu meh. Bejalai ke rumah kita laban ka menua tu ka ngabah panjuk. Pia deh ko dua iko nya tadi kenu ko cherita enda sebut sida nama dua iko nya. Nyadi Luli enggau enggau Dayang kenu ko enggai gaga seduai baka nya minta anjung datai ke rumah. Pia deh ko. Nyadi nama deh seduai nya ke minta anjung datai ke rumah dia meh dua iko nya madah enti seduai minta anjung datai ke rumah. Kami duai tu laban ka ngaba panjuk nganti panjuk udah dabas sekali. Udah ambih panjuk nya dabas. Nyamai ga nganyuh seduai ngambi ke nganyuh seduai terus pulai nganti rumah seduai enda jauh ari tu. Nadai ga entu bangat jauh. Pia deh ko Luli enggau Dayang kenu ko nyadi dua iko nya lalu ngabah panjuk. Abas seduai panjuk dua iko tu indu dua iko tadi Luli enggau Dayang nganti ba pun panjuk nya udah tembu seduai nikal ke baru bisi nya bulih. Kenu ko cherita. Nyadi dua iko nya lalu minta anjung beruman minta anjung deh laban ke nyau lama ke nuan tu udah ditu nyau hari kemari tu. Pia deh ko Luli enggau Dayang nyu kasih dua iko pengabang panjuk enta deh. Laban meda indu nya ke nyu berumban minta anyung pulai. Seduai lalu minta padah ke jalai kini tunga rumah seduai. Lalu debai dua iko nya nurun sungai ke baruh. Datai ba sungai da baruh kenu ko semak sungai dua iko nya lalu madah ke empu rapal. Madah ke empu laban hari kemari nadai makai to. Pia deh ko indu dua iko nya bejako enggau orang ngaba panjuk tadi. Uhh enti pia jelu nya meh tunu ngambi ke bisi ke dempa seduai. Kena ngenyang perut dulu. Enda alah ga dema ukai nya alah deh. Pia deh ko laki dua iko nya eh ngaba panjuk nya. Nyadi kenu ko cherita dia mah sida iya tadi lalu ngidup api laki dua iko ngidup api. Aaa nama deh udah ngidup api lalu tunu jelu nya. Nyadi udah tunu deh tetak sida iya. Udah tetak lalu bai makai nya. Nyadi betul endar indu dua iko nya laban madah kerempu ka makai angam jelu. Angam landak. Au landak ke tunu te. Liat minta duku seduai iya kena kenuai iya netak tu mit agi. Liat enda tu. Pia deh ko Dayang enggau Luli kenu ko. Nyadi maya nya udah meh seduai nya ke meri iya duko. Seduai baka ka netak jelu nya angkat seduai lalu seduai lalu mantap laki dua iko nya tadi. Mati dua iko nya da pantap seduai iya. Udah nya seduai lalu nikal ngagai bala sida iya madah ke udah munuh dua iko. Nyadi pala laki dua iko nadai nya enda dibai seduai iya. Tinggal ke dia nya. Nyadi sida iya lalu bekangau baru majak ke pejalai. Enti laki dua iko nya berati. Rumah orang ke munyi ku iya enda jauh ari nya enda patut sida tu enda nemu neh tang nya meh rumah engka nya ba sungai siti sungai siti engka nya kini enda dikelala. Nyadi nama deh sida tu udah tetemu ke nya lalu majak ke pejalai kenu ko. Iya meh enda jauh dia sida tu bisi tetemu ke langkau umai orang. Nya baru enda jauh rumah udah bisi langkau umai. Pia mega sida tu tadi ngasuh bala ke bukai belalai. Nyadi sekali tu. Siko aja ngayan kediri berani luli tu luli ko kenu ko ngayan kediri ba langkau umai niki ke langkau umai kiya iya. Nyadi nama deh iya pen dia orang bala ke bukai belalai jauh nya kira dinga lah enti deka ngau tau utai kelia repa nya ba langkau umai. Nyadi luli lalu niki ke langkau umai. Iya datai ba langkau umai nadai orang dia. Iya perlu baka ngintu utai diri empu. Iya sigi runding jai baka nya deh. Angka nadai takut semua. Datai ba langkau umai dia kenu ko cherita. Iya pan lalu ngali kediri ngenat kediri dia. Nganti orang ke bisi datai. Iya menda lama udah nya kenu ko cherita datai dua iko melaki bini. Tekenyit dua iko melaki bini nya meda pintu langkau umai bisi tebuka. Huh. Dua iko nguma endal. Pia deh ko Luli enti tak siko aja. Baik agi nya. Nya nyu dua. Hah. Bekeni meh aku enggau nya legi. Pia deh ko ati iya din. Nyadi nama deh dua iko entara lalu niki ke langkau umai meda pintu tebuka. Peda. Seduai tak bisi indu siko dia. Apu. Nama gaga dek ditu? Pia dek ko dua iko nya ga, dua iko melaki bini nya. Eh. Nya meh nyau tesat mansai mayuh bala kami. Tang nadai temu siko dini endur aku tu nyau kediri. Pia ga ko Luli bejako ngiga endur ngenduh sekali tetemu ke langkau umai tu. Apu. Kasih amat dek deh. Tak kediri aja tesat. Iya ni bala bukai nama kini ke sida nya deh. Nya meh laban kami ke bela mansai meh tu. Kepuas mansai begiga ke daun sabung utai ke sebelah kampung nyu bepechah nyu enda begulai. Nya aku ngira engka bisi antu menua tu. Nadai jauh enggau pangan diri asai iya. Tak enda berasai aku nyu tepejuh kitu nyu enda tetemu ke jalai nikal pulai ngagai rumah kami empu. Pia deh ko Luli. Apu. Sinu enda ninga. Pia deh ko dua iko melaki bini nya. Nyadi kenu ko cherita dua iko melaki bini iya ke kumai nya tadi laban seduai tubuh dua. Laki iya madah ke ngasuh bini iya nyaga begulai enggau indu nya ukai nyaga begulai enggau indu ke tesat nya tadi ngintu utai ba dapur laban siko nya madah ke empu tesat tentu lapar. Suah ngintu utai ba dapur langkau umai nya nama utai ke bisi dia meh. Nyadi seduai nya sama ngintu te dia. Nyadi laki nya tadi. Ka ngabah bubu ke detan iya ba langkau umai dia ga enda jauh ari langkau umai nya meh sungai dia. Nyadi maya nya kenu ko seduai aja meh tinggal langkau umai tak benung ngidup api siko nya baru nyadi meh api didup ke iya laban bisi duko ke ba langkau umai dia. Dia meh. Luli tadi kenu ko lalu mantap siko nya amat pama diri luli tegal siko nya nyerauh enda lama aja tang taro baru udah uhh semina ulih nyerauh madah diri mati tang meh iya madah empu mati nadai entu nyarih nyawa iya enda ninga laki iya nya tadi kenu ko enda ninga nyadi maya nya. Lalu tarit iya keteluk bangkai bini iya nya tadi deh. Tarit iya keteluk. Iya lalu ngipa ba mua pintu dia nganti laki nya ke datai ngabas bubu. Betul amat ba mua pintu nya sangkuh sumpit. Laki nya tadi tinggal ke iya, duko aja meh tangkin iya laban ngabah bubu ba enda nyentu jauh enda enda ngemai sumpit nya iya. Kenu ko cherita pulai meh nya tadi gaga meh iya bisi bulih uhh bubu iya gerama meh nya dia ikan meh nya kenu ko. Iya meh pulai ke langkau umai datai ba baru nyungah ba mua pintu sepi tak berentuk dada demak ku rangau sangkuh uhh tegal uli tu. Enti nitih ke ditu lalu nadai beleman mati dua iko melaki bini nya. Mati dua iko melaki bini nya tadi luli lalu ngangau ke bala iya ke mayuh nya madah ke dua iko nya udah mati. Nyadi kitai majak ke pejalai kitai sampai betemu enggau rumah orang. Pia deh ko. Luli tadi udah mayuh dengah sida tu udah empat iko. Tang nya Luli enggau Dayang ke bedengah. Nyadi sekali tu Luli aja. Nyamai chara tu. Pia deh ko Luli bejako. Tang maya ke bejalai mayuh sida iya endang mayuh. Tang maya bisi utai ke nyelai endang ayan enda dua siko aja kena sida nipu. Aaa terpajak ke sida iya bejalai ngiga. Rumah orang. Kenu ko nyadi sekali sida tu tadi tak tepeda ke rumah orang. Apu rumah orang pia deh ko Luli. Haa nya iya udah temu kitai. Nyadi kitai ngelalai kediri ditu. Anang guai pansut kitai berunding. Laban tu ukai langkau umai, ukai betemu enggau orang siku dua. Tu orang mayuh. Kitai berunding dulu. Bekeni ko chara kitai ka ngenatai ke empu ke rumah kin. Dep berunding dulu ditu. Ni chara ke betul nya diguna kitai laban kitai tu mayuh. Pia deh ko Luli, Luli tu ngempu aum ke sida iya. Nyadi sida iya bela ngelalai kediri dia. Empai ka terus niki lemai nya nganti ke berunding dulu. Nyadi leka kitai nya, kitai nyau ngenang orang ke ba rumah nya tadi. Sida iya ke nganti dua iku ke kelangkau umai nya. Nyau lemai hari bala anak iya ke tinggal di rumah deh nganti apai enggau indai iya ke datai nadai ga datai kenu ko. Meda nya lama nadai datai dua iku nya tak enda tama ke bilik laban hari ke nyau lemai. Nyau bebitau ba ruai nganti apai enggau indai ke datai. Meda hari nyau laun enda ga seduai tama ke bilik dia murang ke sepiak bilik lalu ngerara deh. Nama seduai tak main ba ruai hari malam ke tu? Lapa enda pulai ke bilik? Ni apai enggau indai seduai deh. Pia deh ko orang ke berimbai bilik enggau sida iya. Nya meh ke danti ke menua tu. Hari pagi tadi nya ku umai ke. Madah kediri enda lama. Tu nyu malam hari nadai ga datai. Pia deh ko. Dua iko diri menyadi nya. Kenu ko cerita dua iko seduai. Nyadi meda baka nya ngai orang ke sepiak bilik nya ngelak ke seduai nya nganti deruai kediri aja. Seduai aja agi mit. Nyadi iya lalu enggau dua iko nya dia tang enti nadai enti nadai ga datai. Nyadi kenu ko sida tu iya ke nadai datai tadi. Meda dua iko nya nadai datai. Ngai ngeleka ke nya terebai iya tinduk ngagai bilik sida iya. Bai tinduk kin. Kenu ku cherita. Nyadi udah nya debai iya tinduk ke bilik enda baru ka ninduk kediri sida. Baru ka lelap-lelap. Dinga ta bisi nyawa orang ngangau. Nyadi orang ke ngangau nya munyi nyawa nya ukai siku dua mayuh dinga sida iya. Sekali kenu ku cherita orang ke ngangau nya tadi. Tak ngiga bala sida iya ke ngabah panjuk. Nyadi iya ke datai ke iya depeda sida iya orang ke. Enda jauh ari rumah sida nya dikelala orang ari rumah Nibong kenu ko. Nyadi orang ke ngangau nya tadi tak Damu, Damu, Baran enggau Kujat. Sida tiga nya ngangau. Bah nama utai ke Depadah kita deh pia deko tuai rumah sumuk kenu ko tak malam-malam beketo deh bisi utai enda manah pia deko tuai rumah sumuk nanya sida damu. Eh nya meh dua malam tu udah. Agat enggau Meling ke madah kediri ngabas panjuk. Nadai pulai. Angka nya ke bisi limpang ngagai kita kitu tau ke bisi pengawa ditu. Nya kami tu nyu nanya kitu. Pia deh ko Damu bejaku enggau tuai rumah Sumuk. Pia dua malam kini ke tunga seduai ngetan panjuk. Dini bisi kini ke bukai deh. Kian meh ba kampung ke selalu selalu anu manjuk ba ulu sungai kami rumah kami nya. Tekulu ngulu sungai nya din. Pia deh ko Damu bejako kenu ko cherita. Ooh pia. Nya meh kami tu bekenya meh. Nganti layang enggau bini iya bemalam ba langkau umai. Ka ukai bemalam nya ka aku umai madah diri enda lama. Tang tu da leh. Datai ke maya tu lalu empai datai. Anak seduai nya dia nyaing enggau Bunan. Bisi dia deh. Baik ku tinduk dia. Pia deh ko Tuan Rumah Sumuk. Meda. Apai enggau indai seduai ke empai datai enggai ngelak seduai nya laban meda iya ke mit. Tebai ku dia nganti meto nama rengka tak enda nemu mulai ke empu enda tingat ke anak diri ke tinggal di rumah ukai nya besai pia deh ko tuai rumah sumuk ga. Au amat nal ga. Dua iko nya enda tingat ke anak ke agi mit lapa enda debai magi debai sekali deh. Ninggal ke nya enti nemu diri ka lama. Pia deh ko sida damu bejako enggau tuai rumah sumuk. Nya meh nyu kasih meda seduai segau-segau lebuh ruai nganti apai enggau indai seduai. Bai ko ke bilik. Empai makai nya enti. Nganti apai enggau indai iya. Tak suah aku beri bini aku makai. Pia deh ko tuai rumah sumuk. Nyadi kenu ko cherita orang ke ba rumah sumuk nya nganti sampai pagi. Tang nyau tawas hari nyau tinggi mata panas nadai ga apai enggau indai nyaing enggau bundan nya datai. Laki kedua dua iko nya. Nyadi meda nya nadai datai tuai rumah sumuk enda nyamai ati kenu ko. Nyadi pia mega Damu, Baran enggau Kujat enda menyamai ati. Rumah sida tu te rumah iya ke nyari pangan diri. Sida tu sungai siti, tu sungai siti. Tang sida tu kira besemak nya. Semina sida tu diau ba sungai siti. Baka kitai aku nanga tu dek nanga tu baka nya nyadi. Enti nadai patut betanya enggau orang tu engka nya bisi kiya. Baka nya ko tang utai nya nadai magang-magang. Nyadi orang ke ba rumah sumuk lalu tesau ke rumah sumuk ngiga apai enggau indai nyaing enggau bunan meda ke nadai datai sida nya lalu angkat ka magang begiga. Nyadi nyaing enggau bunan ditinggal ke dia. Kenu ko cherita. Sida iya ngiga. Narai ke bukai tuju giga sida tu sigi endang nuju langkau umai sida nya kin. Nyadi sida ke ngiga tu endang sigi rauh-rauh kenu ko cherita laban endang minta dinga engka dua iko nya bisi ninga ngambi ke nyaut. Baka nya ko sida tu ke ngiga. Nyadi. Sida tu ngiga rauh-rauh dia meh bala sida luli enti laban ke mayuh. Nyau udah semak amat sida enggau rumah ninga orang ke nyau rauh-rauh begiga udah semak enggau rumah sida pan bisi ati takut kenu ko lalu enda munyi ngelalai kediri. Rari meh nya enda nemu kini ketunga tang meh sida tu lalu ngerari kediri kenu ko cherita. Nyadi leka kitai sida luli nya ke ngerari kediri lalu bala sida tu tadi pan begiga ke apai enggau indai nyaing tadi. Diatu kitai nyau ngenang Baran, Damu enggau Kujat iya ke udah dasuh orang nya nanya orang ke ba rumah sumuk nadai dia seduai pulai kenu ko orang nya pan enda senang ati lalu ngemai begiga ngagai endur seduai selalu ngetan panjuk. Sida tu nyu nyampa nyu mayuh tu deh orang ke rumah sumuk begiga orang ke rumah nibong begiga. Nyadi leka kitai sida tu ke begiga kia. Diatu kitai nyu ngenang bala sida luli tadi laban ke nyau kelalu takut ninga nyawa orang nyau mayuh ke begiga. Sida iya ga indu magang enggau anak mit. Dia meh sida tu tadi kenu ko lalu limpang ke bukai ngerari kediri. Takut ke orang nya tentu enti sida nya udah kelangkau umai meda orang nya mati tentu kitai tu dibunuh orang. Nadai ulih kitai. Nipu sida ngena chara kitai laban nya temu orang. Pia deka runding luli ari nya sida tu limpang ke bukai. Nyadi jalai ke tengah sida tu tadi ukai nuju rumah sida nyandang tu. Nya inya temu ke rumah bukai. Enti nuju ngagai sida nyandang kin uhh enda iya tetemu ke rumah orang bukai deh kena sida nyandang angka tusah sida iya. Nyo nama diatu sida ngelari kediri. Kenu ko tak ni ko sida iya ngiga dini endur utai ke ulih endur sida iya ngenduh. Nyadi nyaum sida iya lari tadi. Naka ulih. Leka kitai sida tu ke ngelari kediri. Diatu kitai nyu ngenang sida ke sumuk ke begiga tadi. Datai sigi nuju langkau umai kin meda. Dua iko melaki bini nya udah rebah dia. Tang nasib pala enda dipumpung orang semina dibunuh orang kinya aja. Ari nya sida tu lalu madahka munsuh. Tang munsuh tu ngalitka ati enda ngemai pala. Pia deh ko. Nyadi nama deh sida lalu naban ke bangkai dua iko nya ngemai dua iko nya pulai ke rumah. Kenu ko cherita datai di rumah nya meh penusah Nyaing enggau Bundan meda apai enggau indai bela mati kedua. Tang taja pia, tuai rumah Sumuk sigi bejanji tetap deka ngibun anak dua iku nya enggau manah deh. Angka nya ukai deh bukai meh. Kasih ke enggai nyadi leka laban enda nemu ngidup kediri nya. Agi mit amat. Kenu ko cherita nya, nyadi sida tu tadi lalu ngintu pemati nya bedau temu tunga iya ke ngabas panjuk nya Agat enggau Meling orang ke rumah Nibong lalu bedau temu bala sida Damu ke begiga ke nya laban bala sida Luli tu tadi pan nya udah ngelimpang kediri bejalai kini ke tunga ukai nengah jalai nya aja laban ke takut temu orang. Enggai ke orang nemu bangkai dua iko nya ba langkau umai sida sigi temu orang munsuh. Nya utai ke enggai luli ngemai sida nikal. Tang kini sida nikal tak betul amat nuju ngagai menua sida nya tedung rumah tedung ngagai sida nyandang kin. Nyadi peninga uhh sida luli tu nikal ngerari kediri lalu nuju ngagai rumah sida nyandang. Nyadi cherita tu leka ka aku ditu ba tusun ke 15. Nyadi tusun ke 16 ila kitai ninga betemu sida nyandang ulih tipu sida baka nya ke enda. Nyadi ba tusun ke 16 kitai ninga semua utai tu nyadi din ila. Nyadi nya aja meri besai terima kasih ngagai kita ke meruan duduk ba ruai dia. Arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.